हावड़ाघाट मते हावड़ाघाट पुलिस स्टेशन का परलो उत्तर बोरबिल पुलिस आउटपोस्ट संकांग फुलुनी देसोई तेरन आरong along kedamtang jangmini phai krip pho arni ajo jirlo por phai hini malom pang thek thek chetum rong arlo gari pen ludam chogajok rong arlo cherok to araratum khangdun cheklo Bangso ke khangdun chek agari AS01AB 8406 Tata Sumo lapen AS02D 8159 Platina abai kevega phan rong aratum karju pater toka sai ke dengji pohut gari kate waratum anta adim along pen gari chitekang etsi katlaplo Bangso jok rong aratum bangke raikom saikhi atum phan birta palisi pini raikom saikhi atum adim aklong along an palidamsi humni agarita utor borbil outpost along an wanted lo non ni la dak dogela sansi lo ni tipi outpost along sini dolo dana ko humri nang ko theke he ni tum ke thek long pen a jok police dak la bang so thana outpost police asai khi tum sansi Desoi Teron rong long pen sansi by the home la pen tata sumo alang tum hodak pen ke wana ke thek long ko phi si hala dak pen wan ma la bang so details ni tum dak nang arjulo la pen em he thinki ji thanalo alang nang ke thanon tang ka achina than tang ke dam tangar ni tere pre pho tap dui baji ni apora lom hala tak Desoi Teron rong along kumar tum ni pang thai kai the tum ne hada ka humri dam ma ki lu dam ben jok Desoi Teron rong sor tum bang hada kar judun un hut da tata sumo ke vek la pen la bike ke vek tum bang ke adima klong pen ka lap si ang bachini dun ka lap pen batumi aporan se me alang tum chewang we ta pen pini aporan se lang chi humri de der jok dak outpost la IC tum bang so gari safety matik non mat ke raji phan alang tum dak thana mate office long chawan dalo ase alang tum mer pachi tengke non mat ke kumada bang phulone dak chini pa me mela dak ke wana ba phuloni pendir chuna rongpi karbiang long life